La ballade de Lénore de Gottfried August Berger, traduit par Gérard de Nerval. Lénore au point du jour se lève, l'œil en pleurs, le cœur oppressé. Elle a vu passer dans un rêve, pâle et mourant, son fiancé. Willem était parti naguère pour Prague, où le roi Frédéric soutenait une rude guerre, si l'on en croit le bruit public. Enfin, ce prince et la tsarine, las de batailler sans succès, ont calmé leur humeur chagrine et depuis peu conclu la paix. Et Kling et Klang, les deux armées, au bruit des instruments guerriers, mais joyeuses et désarmées, rentrent gaiement dans leur foyer. Ah, partout, partout, quelle joie! Jeunes et vieux, filles, garçons, la foule court et se déploie sur les chemins et sur les ponts. Quel moment d'espoir pour l'amante, et pour l'épouse, quel beau jour! Seule, hélas, Lénore tremblante attend le baiser du retour. Elle s'informe, crie, appelle, parcourt en vain les rangs pressés. De son amant, point de nouvelles, et tous les soldats sont passés. Mais sur la route solitaire, Lénore, en proie au désespoir, tombe échevelée, et sa mère l'y retrouva quand vint le soir. Ah, le Seigneur nous fasse grâce. Qu'as-tu? Qu'as-tu, ma pauvre enfant? Elle la relève, l'embrasse, contre son cœur la réchauffant. Que le monde et que tout périsse, ma mère. Il est mort, il est mort. Il n'est plus au ciel de justice, mais je veux partager son sort. Mon Dieu, quelle démence! Enfant, rétracte un tel souhait. Du ciel implore la clémence. Le bon Dieu fait bien ce qu'il fait. Vain espoir, ma mère, Dieu n'entend rien. Le ciel est loin. À quoi servira ma prière si Willem n'en a plus besoin? Qui connaît le Père d'avance sait qu'il aidera son enfant. Va, Dieu guérira ta souffrance avec le très saint sacrement. Ma mère, pour calmer ma peine, nul remède n'est assez fort, nul sacrement, j'en suis certaine, ne peut rendre à la vie un mort. Ces mots à ma fille chérie par la douleur sont arrachés. Mon Dieu, ne va pas, je t'en prie, les lui compter pour des péchés. Enfant, ta peine est passagère, mais songe au bonheur éternel. Tu perds un fiancé sur terre, il te reste un époux au ciel. Qu'est-ce que le bonheur céleste, ma mère? Qu'est-ce que l'enfer? Avec lui, le bonheur céleste, et sans lui, sans Willem, l'enfer. Que ton éclat s'évanouisse, flambeau de la vie, éteins-toi. Le jour me serait un supplice, puisqu'il n'est plus d'espoir pour moi. Ainsi dans son cœur, dans son âme, se ruait un chagrin mortel. Longtemps encore elle se pâme, se tord les mains, maudit le ciel, jusqu'à l'heure où de sombres voiles le soleil obscurcit ses feux, à l'heure où les blanches étoiles glissent en paix sur l'arc des cieux. Tout à coup, trap, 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 Lénore reconnaît le pas d'un coursier. Bientôt, une armure sonore, en grinçant, monte l'escalier. Et puis écoutez, la sonnette, cling, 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 tinte doucement par la porte de la chambrette. Ces mots pénètrent sourdement. « Holà! Holà! C'est moi, Lénore! Veilles-tu, petite, ou dors-tu? Me gardes-tu ton corps encore? Es-tu joyeuse, ou pleures-tu? Ah, Willem, à cette heure, ton retard m'a fait bien du mal. Je t'attends, je veille et je pleure. Mais d'où viens-tu sur ton cheval? Je viens du fond de la Bohême, je ne suis parti qu'à minuit. Et je veux, si Lénore m'aime, qu'elle m'y suive cette nuit. Entre ici d'abord, ma chère âme, j'entends le vent siffler dehors. Dans mes bras, sur mon sein de flamme, viens que je réchauffe ton corps. Laisse le vent siffler, ma chère, qu'importe à moi le mauvais temps. Mon cheval noir gratte la terre, je ne puis rester plus longtemps. Allons, chausse tes pieds agiles, saute en croupe sur mon cheval,
Nous avons à faire 100 000 pour gagner le lit nuptial. » « Quoi ? 100 000 à faire encore, avant la fin de cette nuit ? » ?»« Willem, la cloche vibre encore du 12e coup de minuit. » « Vois la lune briller petite, la lune éclairera nos pas. Nous et les morts, nous allons vite, et bientôt nous serons là-bas. » « Mais où sont et comment sont faites ta demeure et ta couche ? » ?»« Loin, le lit est fait de 2 planchettes et de 6 planches, dans un coin étroit, silencieux, humide. »« Y tiendrons-nous bien ? » ?»« Oui, tous deux. Et viens, que le cheval rapide nous emporte au festin joyeux. » Lénore se chausse et prend place sur la croupe du noir coursier. De ses mains de lys, elle embrasse le corps svelte du cavalier. Hop, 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 ainsi dans la plaine, toujours le galop redoublait. Les amants respiraient à peine, et sous eux, le chemin brûlait. Comme ils voyaient, devant, derrière, à droite, à gauche, s'envoler, steppes, forêts, champs de bruyère, et les cailloux étincelés. « Hurrah, hurrah, la lune est claire, les morts vont vite par le frais. »« En as-tu peur des morts, ma chère ? » ?»« Non, mais laisse les morts en paix. » »« Pourquoi ce bruit, ces chants, ces plaintes, ces prêtres ? » ?»« C'est le chant des morts, le convoi, les prières saintes, et nous portons en terre un corps. » Tout se rapproche. Enfin la bière se montre à l'éclat des flambeaux, et les prêtres chantaient derrière, avec une voix de corbeau. « Votre tâche n'est pas pressée, vous finirez demain matin. Moi j'emmène ma fiancée, et je vous invite au festin. Viens, chantre, que du mariage l'hymne joyeux nous soit chanté. Prêtre, il faut au bout du voyage nous unir pour l'éternité. » Ils obéissent en silence au mystérieux cavalier. Hurrah ! Tout le convoi s'élance sur les pas ardents du coursier. Hop, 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 ainsi dans la plaine, toujours le galop redoublait. Les amants respiraient à peine, et sous eux, le chemin brûlait. Oh, comme champs, forêts, herbages, devant et derrière filaient. Oh, comme villes et villages, à droite, à gauche s'envolaient. Hurrah, hurrah, les morts vont vite, la lune brille sur leurs pas. En as-tu peur des morts petites ? Ah, Willem, ne m'en parle pas. Tiens, tiens, aperçois-tu la roue, comme on y court de tous côtés ? Sur l'échafaud, on danse, on joue. Vois-tu ces spectres argentés ? Ici, compagnons, je vous prie, suivez les pas de mon cheval. Bientôt, bientôt je me marie, et vous danserez à mon bal. Ouch, ouch, ouch. Les spectres en foule, à ces mots, se sont rapprochés, avec le bruit du vent qui roule dans les feuillages desséchés. Hop, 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 ainsi dans la plaine, toujours le galop redoublait, les amants respiraient à peine, et sous eux, le chemin brûlait. Mon cheval, mon noir, le coq chante, mon noir, nous arrivons enfin, et déjà ma poitrine ardente hume le vent frais du matin. Au but, mon cœur palpite, le lit nuptial est ici, au but, les morts vont vite, nous voici. Une grille en fer les arrête. Le cavalier frappe 3 coups avec sa légère baguette. Les serrures et les verrous craquent. Les 2 battants gémissent, se retirent. Ils sont entrés. Des tombeaux autour d'eux surgissent par la lune blanche éclairée. Le cavalier près d'une tombe s'arrête en ce lieu désolé. Pièce à pièce, son manteau tombe comme de l'amadou brûlé. Ouh, ouh, voici sa chair encore qui s'envole avec ses cheveux, et de tout ce qu'aimait Lénore ne laisse qu'un squelette affreux. Le cheval disparaît en cendres avec de longs éminissements. Du ciel en feu semble descendre des hurlements, des hurlements. Lénore entend des cris de plainte percer la terre sous ses pas, et son cœur, glacé par la crainte, flotte de la vie au trépas. C'est le bal des morts qui commence. La lune brille. Les voici. Ils se forment
en ronde immense. Puis il danse, chantant ceci: dans sa douleur la plus profonde, malheur à qui blasphémera, ce corps vient de mourir au monde, Dieu sait où l'âme s'en ira.